Özdeş 3 çıkrık şekildeki konumlarda iken kuvvet kollarının ucuna F kuvveti uygulanarak P1, P2, P3 ağırlıkları dengelenmektedir. Buna göre P1, P2, P3 ağırlıkları nasıl sıralanır? Aslında bu soruda doğru cevaba ulaşmak için kuvvet kollarının ağırlıklarının önemsiz olduğunu belirtmek lazım. Ağırlıkları önemsiz demek gerekiyor. Çünkü ağırlık varsa ağırlıkların da torkunu almak gerekecek. Bu durumda çıkrıkların düşey kesiti şekildeki gibi gösterilen bir çıkrık düzeneğinde kuvvet uygulanan kol T süre döndürüldüğünde ipe bağlı cisim H kadar yükseliyor. Buna göre çıkrığı döndürme süresi T sabit tutularak niceliklerinden hangileri değiştirilirse H değişebilir. Sistemde çıkrık kolunun bir tur döndürülmesi aslında üzerine ip sarılmış olan silindirin de bir tur dönmesi anlamına gelir. Dolayısıyla her bir turda ip silindirin üzerine silindirin çevresi kadar sarılacağı için bir turda yükün yükselme miktarı ya da alçalma miktarı 2 pi r silindirin çevresi kadar olacak. O zaman bu silindir n tur döndürülürse bu durumda yükselme ya da alçalma miktarı n defa 2 pi r n defa çevre olacaktır. Dolayısıyla çıkrık üzerindeki ya da çıkrık ipine bağlı cismin yükselme, yer değiştirme miktarı h eşittir n defa 2 pi r oldu. Buradaki değişkenler 2 pi zaten sabit olduğuna göre değişkenler n ve r. Dolayısıyla n ve r'yi etkileyecek tüm faktörler aslında h'ı etkileyecektir. T süre sabit tutulduğuna göre silindirin r yarıçapı zaten etkili. N'yi yani tur sayısını r etkiler. Örneğin daha büyük bir r olması kuvvetin daha büyük tork oluşturması, bu da silindiri daha rahat çevirmesi anlamına gelecektir. Bu tur sayısını etkileyebilir aynı t süre içerisinde. Örneğin F kuvvetinin daha büyük oluşu aynı süre içerisinde daha çok tur dönmesi anlamına gelecek. Bu da yükselme miktarını değiştirecektir. Örneğin yükün ağırlığının büyüklüğü, ne kadar hafif bir yük varsa o kadar kolay döndürme sağlanacak. Hatta belki de ivmeli olarak dönerek hareket olacak. Bu da daha çok yükselmeye sebep olabilir. Aynı şekilde küçük r, silindirin yarıçapı ne kadar büyük ya da küçük olursa P'nin torku o kadar değişecek ve aynı süre içinde tur sayısı değişecektir. Dolayısıyla birinci, ikinci ve üçüncü yargıda bahsedilen R, büyük R ve F kuvvetlerinin her birinin değişmesi yükselme miktarında etkili olacaktır. Çünkü burada sabit tutulan nicelik süredir. Doğru cevap E seçeneği. Düşey düzlemde O noktası etrafında dönebilen eş merkezli R ve 2R yarıçaplı K ve L kasnakları ile M makarasından oluşan şekildeki düzenekte X ve Y cisimleri dengede tutulmaktadır. Sistem serbest bırakıldıktan bir süre sonra X cisminin süratinin Y cisminin süratine oranı kaç olur? Sistemin önce ne tarafa doğru döndüğü hesaplanabilir. Aslında dönüp dönmediğine bakmak yeterli olacak. Çünkü bize belirli bir yön sorulmuyor. Bu sistemde ip gerilmeleri bütün ipler aynı ip olduğu için eşit olacaktır. Dolayısıyla L'nin merkezi olan O noktasına göre saat yönünde dönme etkisi daha büyük olacağı için, çünkü iki tane ipin torku var. Karşı tarafta tek tork. Dolayısıyla sistemin saat yönünde dönerek harekete başlayacağını, serbest bırakıldığını da söyleyebiliriz. Bu durumda K dişlisi, K kasnağı bir tur döndüyse eğer, bu durumda X cismi aşağıya doğru K'nın çevresi kadar, yani 4 pi r kadar aşağı inmiş olmalıdır. Dolayısıyla K kasnağının solundaki ipin 4 pi r kadar yukarı doğru çekildiği, sadece bu hareket olsaydı Y cisminin yukarıya doğru 2 pi r yükseleceğini söyleyebilirdik. Aynı şekilde K kasnağı bir tur dönüyorsa L de bir tur dönüyordur. O zaman L kasnağı kendi üzerine sarılı olan ipi aşağıya doğru kendi çevresi kadar bırakacak. Bu da 2 pi r kadar bırakma anlamına gelecektir.
Eğer sadece bu ip bırakılmış olsaydı Y cismi aşağıya doğru pi r kadar hareket etmiş olacaktı. Bu durumda Y cisminin hareketi incelenirse eğer 2 pi r kadar hareket yukarıya doğru, pi r kadar hareket aşağıya doğru. O zaman bileşke düşünüldüğünde Y cisminin aslında pi r kadar yukarı doğru çıktığı söylenebilir. Bu durumda X cisminin sürati Vx olsun. 4 pi r kadar yol almış. Geçen süreye t diyelim. Aynı zamanda Y cisminin sürati de toplamda pi r kadar yol almış. Geçen süre yine aynı t olur. Dolayısıyla her iki tarafı taraf tarafa bölersek o zaman Vx bölü Vy'nin 4 olduğuna ulaşırız. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olur. Şekilde gösterilen kasnak sisteminde K ve L kasnakları merkezlerinden birbirine perçinlenmiştir. İplerin düşey doğrultulu olduğu sistem serbest bırakılıp K kasnağı 3 bölü 4 tur dönmesi sağlanıyor. Buna göre bu anda M kasnağının görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Sistem serbest bırakıldığında L kasnağının merkezine göre tork düşünüldüğünde tek ip var sistemde. Her ikisindeki gerilme kuvveti de T olsun. Bu durumda saat yönünün tersine doğru dönme gerçekleşecek. Çünkü o tarafa doğru döndürme oluşturan tork daha büyük diyebiliriz. Bu durumda K kasnağının sol tarafındaki ip aşağıya doğru 3 bölü 4 tur çarpı K kasnağının çevresi 2 pi RK kadar bırakılmış olmalı. Aynı süre içerisinde L'nin sağına bağlı olan ip de 3 bölü 4 tur çarpı 2 pi RL kadar yukarı doğru sarılmış olmalı. Dolayısıyla M kasnağı artık şu hareketi yapıyor olmalı. Saat yönünün tersine doğru 3 bölü 4 tane 2 pi RK'nın yarısı kadar, saat yönünün tersine doğru yine 3 bölü 4 çarpı 2 pi RL'nin yarısı kadar dönmüş olmalı. Bu durumda n tur attığını varsayarsak M kasnağının n defa 2 pi rm eşit olmalıdır. 3 bölü 4 ve 2 pi'yi parantezde yazarsam rk artı rl bölü 2 şeklinde bir ifade oluşturulmuş olacak. Daha sonra rm'nin ne olduğunu bulmak için m'nin çapı şekilde görüldüğü gibi k'nın yarıçapıyla l'nin yarıçapının toplamı kadar olacaktır. Dolayısıyla rm yani çap m eşittir rk artı rl. O zaman yarıçapı m'nin rk artı rl bölü 2 olacak ki denklemde rk artı rl bölü 2 bölümü var. Bu durumda rm ile karşı taraftaki rk artı rl bölü 2 bölümü sadeleşecek. Dolayısıyla M kasnağının 3 bölü 4 tur döndüğü ortaya çıkacaktır. Yine dönme yönünün her iki ipin sarılması da saat yönünün tersine doğru olduğu için saat yönü tersine doğru olduğu söylenmeli. Bu durumda dönme yönü ve tur sayısı bulunduğuna göre M kasnağı için mavi bölümün 3 parça 1, 2, 3 parça ilerleyip şuraya geldiği, arkasında yeşil bölümün, arkasında turuncu bölümün ve arkasında da sarı bölümün olduğu söylenebilir. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olur. Merkezlerinden perçinlenmiş A ve B kasnakları şekildeki gibi kaymadan dönerek ilerleyebilmektedir. Esnemeyen bir ip şekilde gösterildiği gibi B ve X kasnakları üzerine sarılmıştır. A kasnağı ok yönünde bir tam tur kaymadan dönerek ilerlediğinde yalnız dönme hareketi yapabilen R yarıçaplı X kasnağı kaç tur döner? Sistemde A ve B kasnakları aslında birleşik hareket yapmaktadır. Bu hareket hem öteleme hem de dönme hareketi olarak düşünülebilir. Dolayısıyla bu tür birleşik hareketleri incelerken aslında hareketlerin ardışık olarak peş peşe yapılması durumu da gözlenebilir. Sanki hareketler birlikte yapılıyormuş gibi değil de önce biri yapılıyormuş sonra öbürü yapılıyormuş gibi incelendiğinde de doğru cevaba ulaşılacaktır. Örneğin buradaki gibi cisimlerin bir tur ilerlemesi aslında kasnakların A'nın çevresi kadar ileriye gitmesi anlamına gelir. Dolayısıyla A'nın çevresi 2 pi çarpı 3R olacağı için
ilerleme, öteleme miktarı 2 pi 3r olacak ve ipi bu sistem sağa doğru 6 pi r kadar çekecektir. Aynı şekilde bu sistem bu hareket sırasında bir tur dönme hareketi yapacak ki bu dönme hareketi de ipi B kasnağı üzerine B'nin çevresi kadar sarma işlemini gerçekleştirecek. Bu da 2 pi 2r kadar ipin B'nin üzerine sarılması anlamına geliyor. Dolayısıyla X kasnağına bağlı ip bir de dönme hareketinden kaynaklı olarak 4 pi r daha sarılmış ya da X'in üzerinden boşaltılmış olmalı. Bu durumda X kasnağı toplamda 10 pi r kadar ip geçecek şekilde dönmüş olmalı. O zaman 10 pi r eşit olmalı. En defa her bir dönüşte X kasnağı 2 pi r yol alması gerekir üzerindeki bir nokta. Dolayısıyla N eşittir 5 tur olacaktır. Doğru cevap C seçeneği. K ve L makaraları birbirlerine merkezlerinden perçinlenerek şekildeki sistem oluşturuluyor. Ağırlıkları önemsiz K ve L makaralarının yarıçapları sırasıyla 3R ve R olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu sistemde kuvvet kazancı hesabı aslında diğer sistemlerde de böyle olacak tabii. Kuvvet kazancı hesabı yükün ağırlığı ya da yükün büyüklüğü bölü yükü dengede tutan kuvvetin büyüklüğü olarak ifade edilmeli. Burada P'yi F cinsinden ya da F'yi P cinsinden bulursak kuvvet kazancına ulaşırız ki L kasnağının üzerinde seçtiğimiz noktaya göre tork alırsak P çarpı R eşit olmalı F çarpı dik uzaklık 4R'ye. Çünkü şurası 3R, 1R'de burası 4R olacaktır. Dolayısıyla P denilen kuvvet ya da ağırlık 4F olduğuna göre P bölü F de 4 kat olacak. Kuvvet kazancı 4 kattır. Birinci yargı doğru. İkinci yargı F kuvvetinin uygulandığı ip H kadar çekilirse cisim H bölü 2 kadar yer değiştirir deniliyor. Basit makinelerde zaten birkaç prensip kullanılır. Bunlardan bir tanesi tork prensibi, denge prensibi ve iş prensibi. Yukarıda tork prensibini kullandık. Şimdi iş prensibini kullanırsak, yani kuvvetin yaptığı iş ideal bir sistemde yükün kazandığı enerjiye eşit olacaktır. Dolayısıyla F çarpı yükselme miktarının H olmasını istiyor soru. Eşit olmalı P çarpı delta H, biz ona H üssü diyelim. Bu durumda H üssü eşittir F bölü 4F ya da 1 bölü 4 çarpı H şeklinde hesaplanmış olur. Bu durumda F kuvvetinin uygulandığı ip H kadar çekilirse yük H bölü 4 kadar çıkıyor. İkinci yargı yanlış olacaktır. Üçüncü yargı P yükü büyürse kuvvet kazancı büyür denilmiş. Ancak P yükü büyükse kuvvet de büyüyecek. Dolayısıyla kuvvet kazancı değişmeyecek. Bu durumda doğru cevap A seçeneği olur. K ve L kasnakları merkezlerinden dönebilecek durumda birbirine perçinlenmiş. X ve Y makaraları ise düşey doğrultulu iplerle K, L kasnaklarına şekillerde gösterildiği gibi bağlanmıştır. Her iki sistemde K kasnakları bir tam tur döndürüldüğünde X ve Y kasnakları sırasıyla NX ve NY tur dönüyorlar. Buna göre NX bölü NY kaçtır? Sistemlerde dönme yönlerine göre K, L kasnakları ipi üzerine saracak ya da üzerindeki ipi boşaltacaktır. Dolayısıyla birinci sistem incelendiğinde bir tur döndürüldüğünde K kasnağı sol taraftaki ipi üzerine 2 pi RK kadar saracak. L kasnağı da kendi üzerindeki ipi aşağıya doğru 2 pi RL kadar serbest bırakacaktır. Bu durumda bu iplerin her ikisinin hareketi de X kasnağını saat yönünde dönmeye zorlayacak. Bu durumda tek başına RK'nın çekilme miktarı olsaydı X'in dönmesi N çarpı 2 pi Rx diyelim. Tek başına K'nınki olsaydı, ip çekilmesi olsaydı 2 pi RK'nın yarısı kadar. Tek başına L'nin ipi bırakılmış olsaydı 2 pi RL'nin yarısı kadar hareket olmuş olacak. Ancak hareket her ikisinin birlikte olduğu bir hareket olduğuna göre bu durumda n defa 2 pi Rx'in, çünkü X makarası her turda 2 pi Rx kadar dönecek. N defa 2 pi Rx'in
toplam hareket kadar olması gerekir. 2 pi'ler sadeleştirildikten sonra yazılırsa nx eşittir. Nx çarpı x makarasının yarıçapı şöyle yazılabilir. İpler düşey doğrultulu olduğuna göre, yani paralel olduklarına göre merkeze kadar rk artı rl kadar mesafe söz konusu ki bu mesafe x'in çapı kadar. O zaman x'in yarıçapı bunun yarısı kadar olmalı. Eşittir. Karşı tarafta da dikkat edilirse eğer rk artı rl'nin yarısı kaldı. Dolayısıyla x makarası bir tur dönecektir. İşlemler ikinci kısım için yapılırsa bir tur döndürüldüğünde sağdaki ip 2 pi rk kadar bırakılmış. Soldaki ip de 2 pi rl kadar bırakılmış olacak. Dolayısıyla sağdaki ip saat yönünde, soldaki ip saat yönünün tersine dönmeye zorlayacak. Bu durumda n defa 2 pi r kadar, r bu sefer y'nin yarıçapı kadar dönmüş olsun y makarası. Bu miktar 2 pi rk'nın yarısı olacaktı eğer k sadece bırakılmış olsaydı k ipi. Ancak 2 pi rl'nin yarısı olacaktı sadece l ipi bırakılmış olsaydı. Bu ipler ters yönlü dönme oluşturdukları için birbirinden çıkararak sonuca ulaşacağız. 2 pi'leri sadeleştirdikten sonra ny çarpı y'nin yarıçapını yazarken şu şekilde işlem yapabiliriz. Merkezden itibaren büyük kasnakların merkezden itibaren dış ipe kadar olan bölüm rk'yı, içeride kalan bölüm de rl'yi göstereceğine göre rk eksi rl aslında y'nin çapı, bunun yarısı da yarıçapı olacaktır. Ve dikkat edilirse denklemin karşı tarafında yine rk eksi rl bölü 2 ifadesi bulunur. Bu durumda y'nin de tur sayısının 1 olduğu ortaya çıkar. Dolayısıyla nx bölü ny 1 olacaktır. Doğru cevap C seçeneği. O1 ve O2 noktaları etrafında dönebilen K ve L kasnaklarının çevresine sarılmış iplerin ucuna iki cisim şekildeki gibi bağlanarak sistem serbest bırakılıyor. Kasnaklar merkezleri etrafında sürtünmesiz dönebildiklerine göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Aslında bu tür sistemlerde iki dişlinin birbirine dokunması düşünülürse eğer, dişlilerin temas ettiği noktada birbiri üzerinden kaymadıkları varsayıldığında aslında aynı noktadan A ve B dişlisi olarak düşünürsek aynı temas noktasından A'nın üzerindeki kaç diş geçiyorsa B'nin üzerinden de aynı sayıda diş geçecektir. Bu A ve B üzerindeki noktaların eşit miktarlarda yol aldığı anlamına gelir. Yani A üzerinde alınan yol eşittir B üzerindeki yola. A üzerinde alınan yol A'nın tur sayısıyla her bir turda 2 pi RA kadar gidileceği için NA çarpı 2 pi RA, B'nin üzerindeki yol da NB çarpı her turda 2 pi RB kadar yol gidileceği için NB çarpı 2 pi RB diye ifade edilir. 2 pi'ler sadeleşirse NA çarpı RA eşittir NB çarpı RB olur ki biz bu ifadeyi aslında cisimler birbirine temas ederken kasnaklar ya da dişliler aldıkları yolların eşit oluşuna bağlı olarak yazıyoruz. Dolayısıyla birinci yargı düşünüldüğünde cisimlerin süratleri birbirine eşit olur. Cisimlerin aldıkları yollar aynı, geçen süreler aynı olduğuna göre süratleri kesinlikle birbirine eşit olacaktır. Cisimlerin kinetik enerjileri eşit olur denilmiş ikinci yargıda, ancak cisimlerin kütleleriyle ilgili bilgi sahibi değiliz. Bu kesin olmamakla birlikte doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Üçüncü yargı, KL kasnaklarının tur sayıları eşittir. Yarıçaplar farklı olduğundan kasnakların tur sayıları kesinlikle farklıdır. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği olur.